Fia ilo le asone ka inga e tono fone il whakolo le neo ahoa, a whalongo uinga timo le whasinga ala langa o le moe langa whakauvea. Kolo whawhenua, tau pao me temi o tātou tupuna, e tō whawhela ave ki le poto Monika SALIGA, ko ia ka anga whamatala tonu mai. Monika whakamalo atu malo lau kātaki, ko kakumai le asonei, ko le fia ilo tā fito ki lau anga o la langa, ale moe langa whakauvea. Ko le lau whalali e whakaunga e koe, ki le la langa li o lau moe langa whakauvea la Monika. Iyo, malo Soana. Ko le lau whalale nei e whakaui ai ki an moe anga uveara, ko lau whalatai tila whai. Ko lau whalale ia tātou la, e se aonga tari whewheka. Whia ki o lau anga o kamata tosi a lau moe langa la Monika. E anga whai au kamata tosi au whalala whene ki, ti oki, tu uti au mulaku ni lola, ti oki ti o whatua ki loa e au. Whatua ki loa ko la, te tau whailon whatua ki loa, pe whatua ki lia moe lang whafutunala? E ai, e sta tau. Ko le ia whafutunala, e ang whai tātou o whai mai whailo nā siki molo ona whatua ki mai le iai la lola, ka kile uveala, e whatua ki whelaki mai, ti oki ti o ano loa lona siki. Ti ko le whalan lanu li o la moe langa whakauveala Monika, i es matai la langa ma ahoa nei, pe ko koe whai whalon ki ai whalan lanu koe la moe langa. Ko le nā potura ka whai samatou, e ngato ko se te umamatou ki ekelesia, ti e tonu ke awatua an manatu leia al selangia kila o tuku atu kai tatau whai mulato o la whakalongora pe ko le uru matu atu a leia kolola sana ke pesifini matu a whakapoto to toko i mai whai ki whai leia pulela. E a Sofia lo Monika maka ke anga o la langa an moe lang whakauveala? Na ko leia e a temi, na vasa alua whai lak moe anga. Ka ko le ne e a temi pe maasina toru pe te tu katoa whai e. E kamatalo koe siki o la o ale whatua ki o la moe langa la o ke tua piki lo koe o la langa pele nelon whai e ka pelila. E yo, e whene e ki loa e whatua ki mai loa o kila ti la langa ti patisi e ave kole ala ma o whatu. Ti oki ti o siki mai loa ki ta al tawhito whalala o whailo pele ia na siki mai ka pelila. Ka peli e maohinga tawhito ki a koe to uhinga whawhine uvea? E Soana e mauhinga au pito i te konga ani he ko te whakaha aki anga aia o ta uhinga whawhine uvea. E whiala lake ke tuku mai ka peli pe ko te aia te u konga whakawhenua e whiala ke whakaonga ki aia te whala uvea. Iyo, ko te whakaelewa ani e whakaaonga e mauhinga au pito i te whala uvea he ku whakaaonga ki te whai komonio, whai ohoana, pa ku te whakaaonga whuki ki te whahai o te mate. Monika, ma whai ke anga o tuku mai, a kore ne ko futuna ke a wako ale whasinga la langa o moe langa whakauvea. Kula lo na mao inga tawhito ki te koe. Lona mao inga tawhito leia ki te aura, ku whai atu samtou whakatasi leia mātou ko kolo leia kua mauri aila, sana ke whiriwhiri loa ke to'o ni koloa ke whai ai solo ti maua ia ke to'o ra koloa e to fa iau kin moe anga uveala eskoi to iau moe anga futuna ku to fa iau moe anga uvea ko iria ko anga tawhito ai ki te au aria lak muri i ia lak mauri leia uvea neila. Ko la Monika le no anga lau tiu atu ki le soko atu tausi o ngā oi whawhenua nei tawhito la to whawhine. Ki potu le nā ko le langa moe angala e mā ui ngā ia ki mātou whawhine furi. Ta tau whai ko kita ko futuna ka ku awa kita o mauri o muri i le ian mauri o uvea neila tari au ngā tawhito. Ke pati ai ko kita ko whawhine mo ka kita whai ane ianea ko ngā oi ki lalanga moe anga. Whakamalo la sia tu Monika le no anga o lau tali maari e mlau whasasa mai foki a lau whasinga ngā o i ia ale ngā oi whawhenua le ne ko la langa o moe langa whakauvea whila ki poto ka peri le anga tali maari e tu whasasa mai a i kia konga whakatoa ki la langa o moe langa whakauvea. Ka inga kua o ki furi atu alo alanu o maalama nei ele a mai o Monika o te e kia ana moe langa e ko tauti o mai ngā ne ka o na whutonu atu ai e sa atu ai moe langa e pati la tu uvea kol whalapati ti kol whetu fla aki e tuku al moe langa e pati la to kol whala veli veli. Ka toa tu le nao le a whalongo na whakastoko mai ki le potu o tau tai na le nei.